Oyingcwele Nkosi, oyingcwele Dwala lensindiso yethu. Nali Nkosi izwi lakho lizowa kule ndawo. Siyathandaza, siyathandaza, sengathi Nkosi ungazala ebandleni lakho this caliber of women phezulu lakho. Sengathi Nkosi ungazala amagorhakazi anelinyaniso angajikiyo ezwini lakho, Nkulunkulu engcwele, ngalo izwi lakho. Sengathi Nkosi unga-alayina ibandla lakho kuqobo lwentsindiso ukuze ihlabathi libone ukukhanya kobukumkani bakho. Sengathi Nkosi ungeva Nkulunkulu onamandla kudaleke amagorhakazi angena kujika amele inyaniso noma sewabizwa ezinkundleni zamanyala, kodwa emele inyaniso yezwi lakho. Zala Thixo, zala Thixo ngezwi lakho amagorha namagorhakazi evangeli. Siyathandaza, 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 mabufike ubukumkani bakho, mabufike ubukumkani bakho, mawuvuselele umhlaba ngezwi lakho, mayishunyayelwe izwi lenyaniso lokuba unguThixo owadala izulu nehlabathi, akekho omnye, kumele unqulwe, kumele ukhonzwe. Shumayela Thixo ngalo izwi lakho kuze kube semaphakathini, semaphakathini. Understand? Amen. Hallelujah. Ndifuna uleqa eli xesha. Glory to Jesus. Amen. Leqe tata eli xesha. Umuntu oshiywa lixesha. Hey, Nkosi yam. Ngizalwa nguThemba. Ya. uThemba uzalwa nguMxoli. Ya. UMxoli uzalwa nguMasekwana. UMasekwana uzalwa nguMasumbulukana. Ndingubonisile elam igama. Make sitheni amen. Amen. Wayengayazi utata le nto. Xa wayendithiya wayeqhayisa nje ngoba umegqithile umkhuluwa wakhe uAroni ozukule ngentombi, ndasuka ndayinkulu ekhaya. Hayi, simani madoda, mani konke, igama lenkosi Yesu. Ndinenkosikazi enguMarhadebe, andinankosikazi enguRhadebe, eya nguMarhadebe. Haleluya. Uyacacisa ke ngoku. Anditsho ke kubantu abazeke abantu abafana nabo uba barongo xa berayithi. Hayi, ndithi anditsho uba barongo xa berayithi. Mani bonke, igama lenkosi. Ya. Wena unomarhadebe. Khakhe nindijongeni mani, niyandibona uba ndijongeki kakuhle? Hayi, hayi tata. Mani bonke, igama lenkosi. Andimhlanga, ndiyazazi. So into engentlanga ke iba njani? Iba njani? Imbi. And ndiyakubona nobuso bam abubuncinxanga, bude futhi. Kwakusithiwa kwenye indawo ngapha eQonce kuthiwa nguMr Horse. Nale kubuso bam nam ndawujonga behashe, ndiboma ha ndisondelelene nehashe. Wena ndime apha ndididekile. Didekile. Kwathi mhla ndandifumana into yoba ndizawushumana, zandilala. Siya. Aba ngalala akulaleki, nangoku ndimapha. Yho. Heyi, masitheni amen. Amen. Ndiyamthanda Akulula. lo mntu ulelapha, ndithanda le nto kwenza kwakhe into ngale ndlela afanele ukuyenza ngayo. Ndifuna mani ke sifunde iincwadi ezimbini. Mandiqale kuLuka chapter 11. Ewe, fundani uLuka chapter 11. Ngeli xesha atyhila kuLuka chapter 11, omnye makandityhilele indumiso uchapter 128. Andizushumayela, ndiza kugqithisa nje umyalezo. Amen. Ndinishiye. Ithi incwadi kaSolomoni ngemizekeliso, noba isimathane ungasithatha usifake esingqushweni, phakathi komngqusho, usingqushe ngentonga yokungqusha, ukumatha kwaso akusuki kuso. Yo. Jehova. Yo. Andizange ngqusha zimathane zasebhubhuleni. Ungowaphi wena? Ungowaphi? Hey. Sozenza bhetele apha nje. Hey. NdingowaseNgqamakhwe. Ndithi ndingowaseNgqamakhwe e-Eastern Cape. Hey. Hey. Kwindawo ekuthiwa kukukhothane kuyo. Khothana. Amen. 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 Ndingumbhele isiduko sam. Bendibangela uba ndinixelele ngabantu abandizalayo nookhokho bam, ndifuna niyibone le nto abantu bathi basindisiwe, kukho kuthiwa bayabathuka aba bantu babebazele. Andizalwanga ngamadimoni. Hayi. Anditsho, ndisindisiwe futhi. Njalo. Emadoda, ndisindisiwe. Hey. Ndizithandela uYesu. Hey. Ndimthanda sendithukwa, ndimthanda sendihlawulwa ngenxa yakhe, ndiyamthanda. Siyam. Yes, boss. Glory to Jesus. Funda, funda Ben. Funda mntana. Sifunda kwincwadi kaLuka isahluko se-11. Eke? Siqala kwivesi eqalayo. Eke funda. Kwathi esendaweni ethile ethandaza, akupheza wathi othile wabafundi bakhe kuye, Nkosi, sifundise ukuthandaza, kwanjengoko uYohane wabafundisayo abafundi bakhe. Uthe ke nakubo, xa sukuba nithandaza yithini, Bawo wethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho. Mabufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni njengokuba kusenziwa emazulwini. Hallelujah. Pheza. Pheza. Funda lo 128. Bendithe tyhilani kaloku, kuthekani nityhilele? Sendiyityhilile. Yho. Intsikelelo yomzi ohlonela uThixo, intsikelelo yomzi ohlonela uThixo, intsikelelo yomzi ohlonela uThixo. Uyathukwa umzi ohlonela uThixo, kodwa uThixo uyawusikelela. Hayi thina umntu omhlonela uThixo. Nkosi yam. Akathetha abantu benze yonke into abayithandayo, kodwa uyasikelela. Yasikelela. Khawuthandaza wena mntu nomlomo uthandaza. Enkosi mdala wethu. Sithe simbonanga ofana nawe, sinika uzuko, sinika imbeko ngale ntsasa moyingcwele. Nangumntanakho baba ezothetha ngezwi lakho, thetha ngaye Somandla, lungisa iintliziyo. Ngegama lenkosi Yesu. Apha bakude nobabalo lakho, touch them moya oyingcwele. Like you Hallelujah. touched us, nathi moya oyingcwele. Ngazibonakalise, thatha indawo njengoThixo. Father, we trust in you. In the name of Jesus, amen. Hallelujah. Amen. Hayi masitheni amen. Amen. Hayi masitheni amen. Amen. Indumiso 128. Hayi bahlala phansi. Hlala phansi. Soyeka. Elixelele ibithi intsikelelo. Yomzi ohlonela uThixo usazayifunda loo ndawo kangeke ndishumayele ngale. Mali bonke igama lenkosi. Lo ngumthandazo wenkosi. Lo mthandazo uthe upheza uYesu kuphuma umpapha phakathi kwabantu athi Nkosi sifundise ukuthandaza. Nkosi yam. Yeah. Bazalwane, noba ungashumayela uthethe ngeelwimi, uba ushumayela ungafundiswanga, Ah. ayikho le nto uyenzayo. Amen. Ayabeva abantu. Andikhathali kunezidanga eziyi-20 zobufundisi, uba khange ufundiswe, ayikho le nto uyenzayo. Khawujike mani ukuyawukhokhelwa kuqala, uzofunda kwinkokhelo yakho uba kuthini ukukhokhela. Yeah. Nkosi yam. Abeva ke ngoku abantu. Nkosi yam. Inkosi Yesu mayisikelele. Awungqushe. Hayi ndithi uba ungumfundisi awuzange ufundiswe, khawuhambe ubheke enkokhelini yakho. Ucela ufundiswe. Ah. Ndifundele ke ndoda, funda le ndawo ke siyifunda. Uthi yithini xa sibe ndithandaza? Uthi yithani bazalwane? Malithiweni, malithiweni liphathwa ngobungcwele igama lenkosi uYesu. Kwatha ngobungcwele. Nkosi yam. Kule mihla. siphila kuyo sidinga abantu abazawuphuma njengomamiya bawushumayela uYesu, bathathwe bavalelwe ezitolongweni, babethwe, kodwa bona beliphethe ngobungcwele. Nkosi yami. Kufuneka abantu abazawuliphatha ngobungcwele. Nkosi yami. Hey. Phatha ngobungcwele le nto. Hallelujah. Amen. Ndifuna uphathwa ngobungcwele, ndifuna uphatha ngobungcwele. Umkile umamiya ebaliphatha ngobungcwele emzini akhe, ahambe aliphatha ngobungcwele endlini kaThixo. Ndifuna abantu abanje. Isevakala into esiyishumayelayo, ngoba ivangeli lethu siliphethe ngamanyala. Into esiyithethayo ayivakali, sathi ngipha kuthiwa nangala maxoki athi asindisiwe, kube into esiyithethayo asenzi yona. Ah. Malibonge igama lenkosi. Amen. Ameni, ameni. Singaphuma apha namhlanje sithi maliphathe ngobungcwele igama lakho. Ah. Hayi, masitheni amen, mazalwane. Glory to Jesus. Hayi, masitheni amen. Singakubona unje namhlanje, ngomso uyenye into awuyona ukuyithetha izolo. Uba yile nto mani xa useholweni, malibonge igama lenkosi, phuma kwapha eholweni kuphelile. Ah. Awukapho ungabizwa khona. Ah. Vumntana esithi, "Mama, mama, nantsi le truck inuka ivutwa likatata." Phofu lo tata unuka etrakini ngumfundisi. Eh, nuke trucking. Yemadoda. Eh, Hayi, nina utata unuka etrakini Hey. ngubani? Umfundisi. Ngumfundisi okanye umfundisikazi. Unuka trucking. Etrakini, kodwa ivuma Ah. Ah. yamakhamba. Hallelujah. Le traki yamakhamba leyo uthi inuka utata. Unuka trucking, thumntana. Nkosi yami. Hayi, amen. Hallelujah. Hayi, amen. Hayi, amen. Ithini, bawethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho, makufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho. Bazalwane, iyafuna le nto sibaleka nayo, kuzakwenzeka izinto zixelwa nguDavide. Iyafuna into sibaleka nayo. Ngawufunda, mntanam, beve ezinto uba zizinto zininzi akwenzeka. Funda kaloku phaa kwindumiso, funda loo ndumiso. Ndifuna uyeka nam ndingathe ndigile. Funda. Hayi, uyolo lwabantu bonke abamoyikayo uYehova. Abatheni? Abatheni, ebazalwane? Andifuna uyishumayela le nto, ndifuna niyiphulaphule iphuma pha ebhayibhileni. Bayavuya abantu abamoyikayo uYehova. Ithi la bhayibhile, hayi, uyolo lwabantu abamoyikayo uYehova. Phaa kuchapter 1 uyawuyifumana laa ndawo isithi hayi, uyolo lomntu. Apha ithi hayi, uyo lwabantu abamoyika, hayi, uyolo lomntu ongathini na? Ongahambiyo Icebo labangendawo. Hey. Akukhuthuza nje, khuthuza ngegcebo labantu abangendawo. Icebo labanye abantu. Kuyakukhuthuza nje. Kodwa Icebo labangendawo. Abahamba ngeendlela zakhe. Ukuxelenga kwezandla zakho inene uyakukudla. Jonga, bazalwane. Xa usoyika uYehova, izandla ezi zakho uyazisikelela. Hey, uyazisikelela. Into oyiphathayo uyayandisa. Nkosi yami. Uzidle izinto ezenziwa zizandla zakho. Nkosi yami. Yeah. Glory to Jesus. Ububone ubuhle bukaThixo apha kuwe. Ah. Noba ukhangela abantwana, noba unganabantwana abangathi bayakekela, ungalahli ithemba, uyavavanywa. Uyavavanywa. Uyavavanywa ngabo. Fike besithi abantu utheni eshumayela kangaka nje abantwana bakhe babe yile nto. Ujonga abantwana, jonga uThixo lowa. Hey. Hey. Funda, funda, funda. Kodwa uThixo nabo. Uya kuba noyolo wena, kulunge kuwe. Umkakho woba njengomdiliya oqhamayo. Ubani? Umkakho. Ubani? Woba njengantoni? Otheni? Oqhamayo. Ubani? Uquma kanti nomkam onendevu njengam uyawuzabe ngumdili oqhamayo. Hey. Yaba ngumdiliya njani? Uza kulaa nto uba wethu ngumarhadebe. Uza kulaa nto uba ngubani wakhe ngumarhadebe. Ngangurhadebe. Bazalwane, makhe sibe nabazalwane, sibe nabafazi abazaba yimidili yenjanjani. Hey. Eqhamayo. Alright. Qhama mfazi. Uyaqhama. Funda. Oonyana bakho babe njengezithole zomnquma ngeenxa zonke Jonga bazalwane. zakho. Abantwana bakho abangonyana baba njengezithole zomnquma oqhama. Uthi noba uhamba phandle nomntanakho ungoma yhu andithethe uThixo ngamntana. Hey. Hey. Intle le nto ndiyibona. Intle le nto ndiyibonayo. Kumandi uzala abantwana abangezoziyatha. Zomali. Yeah. Bamandi. Ubhubhe kakuhle lo. Lo. Hayi cala lo. Ubhubhe kakuhle. Hey. Uzela abantwana abanengqondo. Jehova. Ayenzileyo iyabonakala. Oh. Bakhulisa Hayi ndiyathetha thina. abantwana. Nomolokazana bakhe mani bathe qabavu. Mali bonke igama leNkosi. Amen. Ubani bamani baphunyukile bathe phu. Phululu. Phucukile phululu. Hey! Hayi bajongile nje bayitsikelele. Hey. Bayitsikelele endlini kaThixo. Hey. Bayitsikelele emadodeni wabo. Hey. Bayitsikelele elizweni. Jehova. Hey. Hey. Ngesingekho. Indoda engesuka ngapha eNgqamakhwe izongcwaba eKapa. Somaga. Bebethi nandibhabhile xa ndisuka ekhaya. Hey. Jehova. Ah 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 ah. Ulilelani? Awubazi abantu abamele bafe bengani. Kuyafundekela. Ewe! Yo. Amen. Kuthe kwanga la bantu banophuma abazukulwana ngooninakhulu ngoyisemkhulu. Kuthe qwaka. Funda, funda, bhuti, funda. Kahle kanye. Oonyana bakho babe njengezithole zomnquma ngeenxa zonke Ewe, tata. esithebeni sakho. Yabona, unjalo ukusikelelwa umfo omoyikayo uYehova. Yes. Siyam. Makakusikelele uYehova eZayon, uyibone iYerusalem inenyweba yonke imihla yobomi bakho. Ubone abantwana babantwana bakho, malube luxolo kuSirayeli. Bazalwa, Abantwana babantwana. bazalwa. Hey. Bantu abangamaziyo uThixo, bantu abamenyelisayo uThixo. UThixo unezinto ezinkulu ezifihlakeleyo, ungazithathela namhlanje. Siyam. Hey. Khangani ndijonge. Hey. Ndiyabona njani bantu? Hey. Hayi, ndijonge ndikhathele mani. Aba ndifuna ukujonga. Yebazalwane, Bafuna ukujonga. ndandilivukuvuku lomfana owayenxiba izihlangu ezinempumlo entsolo, sezide zawukhalama umhlaba, zijonge apha kum, kusithiwa ngo-look at me. Ndingxaki katata. Hey. Ndicinga uba ndisebomini, izoli yentsangu le. Hayi. Wafika uYesu. Wafika uYesu. Kuye. Bazalwane, Hey. bazalwana, ndafikelwa nguYesu, ndiphalele emhlabeni. Nyana nguye. Ndandilidlamali elincwabiweyo, ndilivukuvuku lendoda. Yafika indoda seNazaretha. Ah. Nazareth man. Hey. Hey. Namhlanje bantwena ndibona ubuhle bukaThixo. Ewe bawo. Zangazazi bantu. Njalo. Njalo. Amen. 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 Ndadibana noYesu. Dibana noYesu. Ndadibana noYesu kunzima ukwakha uroundabout omnye. Oyi-one. Siyam. Wandinceda uYesu. Siyam. Uyasibona esimo kuso, awuzithandi. Thando simu. Urhola imali eninzi kodwa uyazi uba wenzani ngayo. Hey. Hey. Boss. Hey. Rhola imali engaka. Nabo bomi. Nabu bo. Nabo bo. Kujone ekuqaleni ebekho uLizwi. Hey. ULizwi wayekuye uThixo, uLizwi wayenguye uThixo. Akubangakho nanye into ethe yabakho engekho yena. Zonke izinto ezikhoyo zabakho ngenxa kaLizwi. Uhlakaniphi. Ulithathile lo mama, iyongena nalo emhlabeni, akwaba rhadele beniyawuyibamba hlu niyiqinise. Sekhona imimoya evuthuzayo ezayo. Umpostile, simelwe thina ukuphumelisa imbandezelweni ezininzi, size sibudle ilifa obukumkani bamazulu. Amen. Amen. Sisaya bangcwele kwezinye imbandezelo, sizophumela. Uzawuphumela. Ngegama likaYesu sizophumela. Jesus. Amen. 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 Ithi sizophumela bangcwele. Sizophumela. Ayi, amen, sizophumela. Mali bonke igama lenkosi Yesu. Andibanjelwanga nina. Ubanjelwa nina futhi. Inkosi mayinisikele. Hayi man, kunjani eli xesha lakho? Kutheni ungandisali nje wena? Kutheni ungandisali? Ndiyekela. Hayi man, hayi man Dlamini. Uyatsalwa man umntu xa ime ngaphambili. Uyatsalwa. Andilulo hlobo. Kuthe kaloku ngu-11. Hayi inyweba. Haba nayo. Jesus. Akumandi ukusindiswa. Hallelujah. Hey. Yebazalwane, Kumandi. ndithi ndandilivukuvuku umkam Marhadebe, mfazi wam nguMarhadebe. Namhlanje akuhlanjwa zitephini phaa ekhaya, kuhlanjwa emlanjeni. Wayelihlambi nje imani alilinde, kunzima kulo wakhe. Bendikhe nantshebe ke ntando bamhlupha. Ngaba sendiqumlile ngoku. Ke makandenze le fashoni yabazalwane. Mama yayifashoni leyo yoba nenqayi. Okay, ndiyenza inqayi nam. Hayi bo. Abanye abantu bathi xa bejonga, hayi bo, ingathi ingangutata uMasekwana lo, kodwa utheni ngoku? Hayi, ndisengulowa. Le nto wena yendevu neenwele iyaphazamisa. Uthe awubanjwa umkhonzi kaThixo wawaxela amandla akhe apha akhoyo, sangena isikere entloko, aphela amandla. Amen. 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 Awam amandla awekho sezinweleni, aphi nabangcwele asentliziyweni. Ndiyathetha rhathe. Awekho ezinweleni. Gcina iinwele ezidala. Gcina iinwele ezidala ufuna amandla ezinweleni. Hayi, ameni. Bangcwele, lithuba lakho eli. Ya. Hayi, ndithi eli lithuba lakho, nawe uzoba kulo mzi, intsikelelo yomzi ohlonela uThixo. Umzohlonela uThixo, izinto zawo Ewe baba. zingathi zibaxiwe. Amen. Amen. Ndithi umzohlonela uThixo, iba ngathi izinto zawo zibaxiwe. Uthi usawujonga othanda ikhaya aba, uboma he, le ntwana incinci kangaka ibe nomzi ongaka, kwenzeka ntoni na? Uphinde uthi, Thixo ndiyabulela, mkhulise ba. Khulisa. Ikuvuyisele nto. Ungathi usawubona umntu ephumelela, ukhale, ukhalekise, uzonde, kanti iBhayibhile lithe ngomzi ohlonelwa uThixo, ohlonela uThixo uba nantoni na? Ntsikelelo. Ntsikelelo yodwa xa uhlonela uThixo. Bangawuqalekisa abantu, uThixo yena kuthini? Hayi man, mandiyeke friend. Hayi, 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 Dlamini. Dlamini. Mandibayeke. Kodwa ithi ndawo ayuyolo lwantoni? Lwabantu. Abahlonela omoyikayo. Ake soyikeni mani. Usiyam. Ngiyamthanda mani umbhali. Uthi masoyike, uthi umHebhere. Masoyike ngoba hleze ukuthi sekuselidini lokungena ekuphumleni kwakhe, kube khona ubani phakathi kwenu ngothasileyo. Ya. Amen. Hayi, ngakuqumbisa le nto kuba ungekamfumani. Yho, lo tata mani adalile. Hey. Lo tata athi athini na? Adalile, uliliswa yintoni? Ayinoke inoba uyothwasa. Hayi ayicingi le yakhe into ukuba iyodwa. Ntombi kaFathana, uyayibona uba ingathi ayiyodwanga mntana. Ingathi ayiyodwanga. Ndithanda nayo le nto uba iiplate uyazigqithisa kulo myenakho. Ndandidibene naye zutyekile. Ndidibene naye Yabani. Le nto sifuna yona le. Ezinye ezishem andizigxeki. Hayi andizawuba nento zabantu. Uyababona mbele? Ngapha nembele ubonisa abantu wena. Hayi andinawuthetha ebantwini endingabazaliyo. Ndithetha fana nje le nto uba ndingazi. Malibonke igama lenkosi. Omnye angasuka athi tyhini sobonisa ngama. Ke ubonisile kanti le nto ubonisile abantu. Ke ubonisile. Ufuna ubonisa ngam. Apha. Hayi ndifuna ubonisa ngam. Hayi amen. Amen. Hayi amen. Ubuma umntana. Amen. Mama umntana. Hayi mani ngawuphuma uthi qeke. Ngabe baya esiqekeleni mntana. Yima nje apho mntanam awungezi kum. Niyambona? Niyambona laa mntana? Wayemncinci ukwamkela kwakho uYesu. Amen. Wayeyintonjana Intonjana. esamkela uYesu. Hey. Bathi abantu akanawuhlala umntana omncinci kangaka. Hey. Khawuphakame nyoko. Phakama. Hayi mani, khawuze ngapha uzo. Khawuze ngapha. Phuma. Phuma. Hayi sana. Zak. Manje uba Ngakho-ke Ngakho-ke ngumyeni walo bendimmise pha. Okay. Amen. Amen. Lo mfana lo ndayishumayela ivangeli bengayifuni tu kwinkonzo yakhe yolwaluko. NguSunday school wam naye lo. Hayi masitheni amen. Amen. Ndiyamthanda mna ngohlala phantsi. Amen. Amen. Hayi kumnandi bangcwele. Kumnandi. Oh, Nosipho, hayi andikuyeke. Hayi masikhosana sendikuyeka nje. Yeka nje. Kuba nyhani wayimela into kaYesu. Awuzange uthi usawufika apha eKapa ufike uyilahle. Yeah. Oh. Tata uKivithi. Khawuphakame. Lo tata lo. Wayengandifuni nondibona. Utata wakhe. Esithi ndilahlekisa yena nomkhuluwa wakhe. Sam. Andicela notata. Kodwa ngelanga elilodwa wandinceda uThixo. Hlala phantsi mfundisi wam, hlala phantsi. Ndathunyelwa ngutata. Kugula intanga katata, ndafika kukho utatakhe, ndiyothandaza. Ndithi kutata, hayi tata, ndisawuqanda impahla. Uthi utata, yiyeke namhlanje mntanam, impahla izawunqandwa ndim. Bazalwane, uYesu uyaphila, uYesu ukhona, uYesu unamandla. Ndathi ndawuthandaza kuloo ndawo, kuloo ndoda intanga katata, ndafunda ilizwi elithi, bazalwane, sithandazeleni ukuze ilizwi lenkosi likhawuleze lisukiswe njengoko lenjenjalo nakuni, nokuba sihlangulwe esandleni sabantu abangendawo abakhohlakeleyo, kuba ukholo alubantwini bonke. Ndagximpisa isandla ngegama likaYesu, phuma! Hayi. Wenza ummangaliso uYesu. Ndixela ngelo xesha mna, ntathanda uYesu uyazenza izinto ngoku. Bethanda. Washiyeke sithi utatakhe, utata uKevin, ye hayi, le nto kaBonisile inamandlana, akatsho inamandla, usadelela, wathi inamandlana. Waye umntu iphumile into ibikuyo, inanantsi imayikhi yakho. Ndiyakuthanda Jesu wami, ngoba ndifela. Wandifela ndiyakuthanda. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bawo thandekayo, Bawo lamandla onke. Sewe Yesu Kristu, Thixo mhle kangaka. Siyabulela Somandla ngale nkonzo ephakame kangaka. Egameni likaYesu waseNazaretha oyingcwele. Naba abantwana bakho bethe ncwadalala Somandla. Bulela izwi, Moya wenyaniso, ngoba izwi linguwe. Athi xa ithetha uPawulos, athi lingaphezu kwawo wonke amakrelana ngothini. Moya wenyaniso, thabatha indawo kule nkonzo kamama. Moya oyingcwele, siyabonga. Siyabulela Thixo wethu, kuhle. Thabatha indawo ke Somandla, masawuphuma khokele ezindleleni nalapho siya khona, Moya oyingcwele, sikwakhokelisa wena. Thabatha indawo ke Thixo wethu, ngegama lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Ikhona ingoma ethi nawe ungamthatha umyeni wakho akubiyele. Linemali. Linemali andikukhuthuzi. Uba unesipatshi uye esipatshini sakho, le nto uThixo athi kuwe apha entliziyweni yakho. Nikela ngayo. Yes, Yenza yona. Wenze yona. Sizawunikela. Amen. Amen.